Pan ddaw hi'n amser edrych nôl ar flynyddoedd ieuenctid ffôl yn siŵr mai dyma'r amser Rhaid i'n gofio ra yw diaconiaid ddim yn dall fod bechgyn isio tyfu gwallt ar merched i gyd Pan ddangos mwy o'i coesa Dafydd Iwan ar y dydd yn canu am ei Gymru rydd o dyddiau da Cariad y gysyn ydy'r gri o'n hofan ond i ni ond y gyd dyma'r amser gorau dy fydd yn ni mewn di a gwyn am 5 pawb yn gwylio disg a dawn a pan ar un hyn yw byddai'n dal i gofio hynny bydd yn cwrdd â ffrindiau ar y stryd a chariad yn greol i'r byd o dyddiau da o dyddiau da